Kaka, beta pake baju apa? Coba lia di kas, ada kayaknya. Yang ini? Ya, itu yang baju merah. Oke. Sini sa, sini sa, sini. Tunggu situ e. Jang kaluar. Nyong, selamat malam, Nyong. Iya. Nyong, jang marah mengganggu. Ada parampuang di sini, seng? Ini nama Lili. Ah, tapi sebelumnya Tanta ni sapa e? Jadi bagini, Bung. Sebelumnya perkenalkan, beta Aldi. Kebetulan beta ni calon suami dari Lili. Lili ni dia su seng pulang rumah. Nah, katong maksud datang ka sini ni mo cari dia. Ini beta datang deng Lili pung mama deng Lili bapa. Jadi bagini, Nyong, jadi Lili ni memang sudah 2 hari kabur dari rumah. Dan katong ini sudah cari di beberapa lokasi, terus katong dengar-dengar hari ini katanya Nyong ada peluncuran buku. Dan tadi beta sementara tanya juga di resepsionis. Katanya, ya, di Nyong pung acara peluncuran buku tu ada Lili pung nama. Jadi, maksud katong ini mo tanya kira-kira Nyong tau Lili seng? Memang batul, Om. Beta ni penulis yang punya acara perilisan buku tadi. Tapi talalu banyak orang, jadi beta juga seng tau yang nama Lili ni yang mana. Oh, sabar, Bung. Jadi, ini, Bung, mangkali Bung ada lia dia tadi di Bung pung acara? Oh, dia ini kalo seng salah tadi ada. Beta lia tapi agak samar-samar. Kayaknya tadi dia minta tanda tangan, cuman beta seng yakin pasti bahwa ini Lili. Sia, Nyong. Nyong inga-inga jua, Nyong e. Tolong inga-inga jua, tanta pung ana di mana? Dia ada datang di situ tu. Mangkali dia ada di mana ka, Nyong e? Tolong lia jua, tolong e. Tolong katong ni jua, Nyong. Mama e. Sudah, sudah. Sudah, seng apa-apa. Mungkin memang Nyong ini memang seng tau. Sudah. Alexander! Ose kira kata beta seng stres ini ka? Beta su mo gila, katong dua pung ana su bosan biji. Sudah, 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 sudah. Bung, Bung yakin ka? Seng dapa lia dia batul? Beta yakin dia seng ada di sini. Mungkin dia sudah kaluar dari hotel ini atau kalo saran beta, coba kaka cek di CCTV hotel, pasti ada itu. Oh iya, batul, batul. Beta kayaknya musti turun cek di bawah, di CCTV bawah. Boleh, boleh. Ya. Ya. Nanti Bung dapa lia. Sudah. Masa, masa. Oh, oh. Ya, ya. Ali, Ali, tolong, Ali. Tante, tante. Oh, mari sini sa. Iya. Ya, ya. Siapa, Pak? Oke, oke. Masuk di tamu kita, sa. Bung, kayaknya beta musti turun cek CCTV dulu to. Oke. Nanti Om lemang sa. Tolong, Aldi. Ya. Bung, tolong lia beta pung bapa mantu deng mama mantu e. Aman, aman. Oke, siap, siap. Om, beta turun. Ya. Kopi, Om. Danke, Nyong e. Jang mara su merepotkan e. Ah, aman, aman. Tenang sa, Om. Beta rasa Lili bolom jauh dari sini. Dia pasti bisa ditemukan. Ya, katong berharap demikian. Tapi, sebagai dia pung bapa, beta su merasa paling gagal. Karna beta baru sadar kalo dia su 2 hari kabur dari rumah. Beta rasa Om balong gagal. Om masih punya banyak waktu untuk memperbaiki yang salah. Ya, beta jua harap bisa bagitu. Perbaiki hal yang beta su lakukan salah ini. Beta pernah di posisi seperti itu, Om. Disakiti oleh keluarga yang paling dekat yang katong itu rasanya paling sakit. Dan beta rasa Lili juga sangat sakit. Dengar nyong pung kata-kata ni menusuk paskali. Karena memang om ni paling karas, slalu memaksakan kehendak par Lili. Dia memang baru lulus, trus om paksa dia saja par kaweng langsung deng polisi yang tadi tu. Dia seng mau, tapi om abaikan saja. Beta ni penulis, Om. Dolo itu beta orang tua jua ragukan beta. Dong hina beta. Yah, dong anggap remeh beta. Tapi waktu berjalan beta buktikan bahwa beta bisa dan apa yang beta biking itu berguna. Dan pada akhirnya dong terima beta. Beta rasa Lili juga bisa, Om. Beta lia dunia skarang ini to, nyong to, su paleng susah. Kas kuliah ana kaluar sana tu, apa yang dong dapa coba? Ada yang hamil di luar nikah, ada yang cuma foya-foya, seng dapa apa-apa. Dan memang beta seng mau tu ada tu terjadi par akang ana Lili tu. Makanya beta suruh dia kaweng saja. Kaweng deng polisi, supaya dia hidup terjamin. Mungkin terjamin ekonomi, Om. Tapi apakah dia punya kebahagiaan itu terjamin? Ini jaman su paleng susah, Nyong. Skarang yang paling penting tu ekonomi. Katong tau lah. Mungkin nyong balong kaweng, tapi nanti kalo ketika nyong kaweng, nyong tau di dunia yang skarang ini, ekonomi baik, keluarga bahagia. Lia tu banya tu keluarga-keluarga yang hancur karna apa? Karna faktor ekonomi, Nyong. Oke, beta tau. Salah satunya ekonomi, beta tau. Tapi menurut beta yang utama dalam keluarga itu bukan ekonomi, Om, tapi kebahagiaan. Dan Lili mau mengejar dia punya kebahagiaan, dia punya cita-cita. Beta rasa itu intinya, inti dari kebahagiaan itu. Dia itu mau jadi bidan. Katanya mau melayani di kampong-kampong. Dia mama ni su setuju sebenarnya. Cuman beta memang seng mau saja. Karna salah satunya memang deng beta pung ana satu-satunya to. Deng memang beta balom bisa jauh dari dia. Makanya beta paksa dia par kaweng itu, ya, supaya dekat-dekat deng beta sa. Mo bagimana? Ana satu-satunya ni. Kalo memang dia itu ana satu-satunya, kanapa Om seng bisa kasi kesempatan satu-satunya untuk dia mencapai apa yang dia mau? Dia menggapai dia punya cita-cita. Om harus kasi kesempatan untuk dia. Dia itu parampuang. Lalu, kanapa kalo dia parampuang? Parampuang tu lemah, Nyong. Dan dia butuh orang lain, pendamping, untuk selalu ada di samping dia. Menurut beta ini pikiran yang salah yang selama ini terjadi. Bahwa cuma laki-laki saja yang bisa punya impian. Apakah perempuan tidak bisa punya cita-cita, pung mimpi? Om selalu berpikir ya, Nyong, ya. Laki-laki tu musti cari nafkah. Parampuan tu di rumah saja. Urus ana, urus laki, mamasa. Kaya dia pung mama tu. Tapi bahagia-bahagia saja. Oke. Tapi itu ukuran kebahagiaan menurut Om. Tapi bagaimana deng Lili? Apakah Lili tu dia mau hidup di dapur saja, mamasa saja, layani dia pung laki? Dia itu punya cita-cita, Om. Dan menurut beta, Lili itu istimewa. Karena dia mau mengejar apa yang dia mau, Om. Om salah. Paling salah skali. Om tu seng sampe hati setiap hari lia dia pung mama manangis. Seng sampe hati lia antua sampe pingsan kaya bagitu. Paling kehilangan skali. Di rumah tu rasa hampa kalo seng ada dia. Bahkan, Om tu balong sempat untuk bilang kalo Om tu paling sayang dia, paling bangga skali deng dia. Mau bilang kalo papa tu paling sayang dia. Lili juga sayang papa. Lili. Lili dari mana? Lili dari mana? Papa paling takut kehilangan Lili. Jang marah papa deng mama. Jang marah. Jang marah kalo papa paksa-paksa nona. Papa seng mau kehilangan papa pung ana satu-satunya. Papa paling sayang nona. Lili. Mama. Lili. Mama. Lili. Jang lari rumah lai, Nak. Jang lari rumah lai, Nak. Mama minta maaf, Nak. Mama deng papa ada uang tabungan, Nak. Lili pasti kuliah, Nak. Mama deng papa minta maaf, Nak. Beta balong mau nikah, Ma. Bapa tau, Bapa tau. Bapa su bilang, nanti Bapa bicara deng Aldi. Mama deng papa bakalan dukung. Katong bakalan dukung dia itu, Pa. Iya. Nanti dulu, nanti Lili kuliah. Dia bakalan kuliah di apa pun yang dia mau. Katong bakalan dukung dia samua, Pa. Mama seng bisa hidup tanpa Lili, Pa. Apa yang Lili mau, Bapa deng Mama support. Sudah, sudah, sudah. Kalo begini dari awal kan bagus to, Ma, Pa. Beta seng perlu lari dari rumah. Iya, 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 iya. Iya, iya. Seng kanapa-kanapa to? Lili bae-bae sa to? Bu, danke. Beta terharu skali. Beta, maaf, beta jang sampe beta ganggu. Beta, awalnya tadi beta parlente. Apa, beta jua minta maaf, tapi beta jua seng sangka samua mo terjadi kaya begini, cuma beta membantu saja. Beta jua jadi inga beta pung keluarga lai. Danke su biking beta deng beta pung maitua ni bisa sadar bahwa memang katong pung ana pung kebahagiaan itu katong pung ana sandiri yang bisa tentukan. Setidaknya hari ini beta jua bisa belajar dari Lili deng Lili pung keluarga. Masih beruntung bahwa masih punya mama deng bapa. Itu luar biasa. Kenapa jadi samua terharu kaya begini? Beta kebetulan ada makan malam. Nona su makan ka balong? Katong makan dolo e? Makan. Iya. Pasti lapar to? Iya, iya. Su makan. Kasiang mama ni, mama manangis sampe mama balong makan berarti, ya. Katong makan. Oke, mari katong menyudahi katong punya tangisan, oke? Beta akan ambil makanan, oke? Makan, makan malam. Bapa pung ana paling kurus e, bapa pung ana. Aduh. Makan dolo, makan. Beta. Oke, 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 oke dong. Waduh. Ini dia. Terima kasih sekali nih. Soft tacos dan Hainan chicken rice. Aduh, terima kasih sekali. Untuk keluarga. Makasih ya, Nong. Ya. Bapa pung ana makan dulu, bapa pung ana makan, bapa pung ana makan. Nanti beta ambil minum. Iya, bapa pung ana makan. Weh, se ini bagimana? Se tadi bilang kata Lili seng ada. Beta cek di TV. Ali, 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 sabar. Seng bisa, beta cek di CCTV sana. Sudah, Lili. Lili su ada. Se bilang di mana? Sudah, sudah, sudah. Katong musti berterima kasih par dia. Karena dia sebenarnya tolong Lili. Maksudnya bagaimana, Om? Lili su palente. Tolong bagaimana? Sayang, katong musti kasi berterima kasih par dia karena dia tolong Lili. Maksudnya? Sudah, se Om bicara, se Om bicara, se. Katong bicara dulu, mari. Seng, seng, sudah, katong bicara. Jadi, kayaknya Ale punya pernikahan deng Lili musti batalkan. Kaka, dangke banya-banya lai. Memang bisa diandalkan dan pas par jadi tamang tukar carita. Cukuplah di rumah e, jang lari dari kenyataan sampe baku dapa. Dangke, terima kasih banyak skali. Makanan juga enak. Tante dan Lili kenyang. Nanti sampe rumah, tante bakalan cerita banyak sama Lili. Siap. Hati-hati, bajang. Kembali. Dangke, Nyong. Siap. Kan ku buat semua jadi nyata.